بینندگان عزیز و ارجمند، نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی پیغام منظور شماست. اینک در برنامه ما تماشا کنید. سفرهای کوری رئیس شهر پنجکند عبدالخالق خالقزاده در جماعت‌های دهاتی موغیان و خرمی ادامه یافت. متوجه باشید با گزارش‌های همکاران ما. سفر کوری نوبتی رئیس شهر پنجکند در جماعت دهاتی موغیان ادامه یافت. نخست رئیس شهر با لایحه اداره‌کنی همگرایی ذخیره‌های طبیعی برای رشد عادلانه و استوار در وادی زرافشان برای سالهای 2022-2027 در زمینه همکاری‌های حکومت جمهوری تاجیکستان با اتحاد اروپا عملی می‌گردد شناخت گردید. با رئیس شهر اطلاع دادند که عین زمان در جماعت دهات موغیان 6 لایحه مورد عمل قرار گرفته است. در دهه پشتکوه جماعت دهات موغیان با دستگیری اتحاد اروپا و فوند آقاخان در میدان 105 متر مربع گرخانه زمانوی بنیاد می شود. همزمان با رئیس شهر درباره فعالیت مرکزی قبول، کارکرد و فروش میوه‌های خشک اطلاع دادند. در دهه فانی و پل گرداب در میدان 3500 هکتار باغ‌های نو بنیاد گردیده با آنها دستور داده شد که واقعاً در شرایط امروزه کوهستان استفاده عاقلانه آب و زمین یکی از عامل‌های بلند برداشتن سطح زندگی مردم میباشد. گزارش عباس همراه‌زاده، شاهحسین صالحов. بازدید نوبتی رئیس شهر پنجکند در جماعت دهات خرمی. اساساً نخست رئیس شهر در جماعت دهات خرمی با رفت منفرش‌کنی دهه‌های این جماعت شناخت کردید و برای چنین تدبیرهای آبادکاری و سرمایه‌گذاران، ساکنان و تشبثکاران این تدبیر عرض سپاس نمود. بر رئیس شهر اطلاع دادند که در موضع‌های کشتودک و ساحل‌های مطابق دریای زرافشان از طرف مؤسسه دولتی خواجگی جنگلی شهر پنجکند عین زمان در میدان 1350 بیخ درخت پاولونیا پرورش کرده می شود که امروزها پرورش آن تحت نظارت قرار دارد. در جریان سفری کاری به جماعت دهاتی خرمی رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده با رفت پرورش شالی در این جماعت که واقعا هم ساکنان و دهقانان آن تجربه کلان دارند شناخت کردید. گزارش عباس همراه‌زاده، شاهحسین صالحов. هیئت راهبری و کارمندان خدمات دولتی آتش‌نشانی شهر پنجکند ایدی کسبی خویش را تجلیل نمودند. سال روان به تأسیسیابی خدمات دولتی آتش‌نشانی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان 97 سال پر شد. با این مناسبت در قسم مستقل 38 حربی کنانیده شده خدمات دولتی آتش‌نشانی عاید به محافظت شهر پنجکند جمع آمدی تنتنوی برگزار گردید. معاون رئیس شهر پنجکند مراد شکرزاده از نام رئیس شهر پنجکند عبدالخالق خالقزاده راهبریت کارمندان خدمات در سیمای آنها سابقه داران سوهران نیز با ایدی کسبی آتش‌نشانان که همه ساله سنه 30 ایول قید کرده می شود تبریک و تهنیت گفته برایشان سلامتی، روزگاری آباد و برای کامیابی ها تمنا نمود. قید گردید که محض با نشان دادن دلیر و مردانگی و مهارت بلند کسبی امروز این جوان مردان در حالت اجرای وظیفه عظیم و مهم خاموش نمودن حادثه های ناخوش ساختار مردانگی نشان میدهند. برای سهم ارزنده گذاشتن در فعالیت پرثمر آتش‌نشانی به کارمندان سپاسنامه مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر و تحفه‌های خاطروی تقدیم کرده شد. خدمات دولتی آتش‌نشانی شهر پنجکند سراغ
ёдовар мешавем ки ҳанӯз санаи 30 июли соли 1928 хадамоти давлатии оташнишонӣ таъсис ёфта. аввалин дастаи оташнишонон дар шаҳри Ленинобод, имрӯза Хуҷанд, соли 1929 таъсис ёфта буд. барои хомӯш кардани оташ бо воситаи аспу ароба ба ҷои ҳодиса мерафтанд. як адад нақлоти ҳамаги АФ 50-15 таъмин шуда буд ки вай ҳамаги 10 дона рӯдаҳои оташнишонӣ ва як насос таъмин шуда буд. ҳаҷми оби он ҳамаги 500 литр буд. барои хомӯш намуди сӯхтор моҳи хомӯшгирӣ кифоягӣ намекард. шукронаи даврони истиқлол мекунем. хадамоти давлатии оташнишонӣ мисли дигар сохторҳо марҳила ба марҳила рушд ёфта, бо базаи моддиву техникии муосир таъмин шудааст. имрӯзҳо фаъолияти хадамот хеле назаррас буда саҳми кормандон дар таъмини осоиштагии мардум ва пешгирии ҳодисаҳои сӯхтор бисёр муҳим аст. хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри Панҷакент имрӯз бо 5 адад нақлиёти оташнишонии муосир, тамғаҳои камаз истеҳсоли Федератсияи Русия, Донгфенг истеҳсоли мардумии Чин ки бо таҷҳизоту воситаҳои аввалин дараҷаи оташнишонӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст, таъмин мебошад. таҷҳизотҳои техникаи оташнишонӣ барои хомӯш намудани ҳодисаҳои сӯхтор дар иншоотҳои баландошона бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Исламӣ харидорӣ намудани техникаи норвондор барои хомӯш намудани ҳодисаҳои сӯхтор ва инчунин техникаи ҳозиромонест ки ҳам барои моҳии оташшӣ додан, ҳам бо моеҳои кафдиҳанда хомӯш намудани ҳодисаҳои сӯхтор имрӯзҳо хадамоти давлатӣ таъсис дода шудааст. хадамоти давлатӣ ҳайати шахсиро барои ба ҷойҳое ки дуди заҳролуд аст бо таъмин намудани таҷҳизотҳои ҳавои фишурда, онҳо ҳавои фишурдо бемалол ба даруни дуд даромада ҷони одамонро наҷот медиҳанд. бинобар ин мо аз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз пешвои маъзини миллат дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон миннатдории худро баён мекунем, чунки имрӯзҳо технику таҷҳизотҳое ки дар хадамоти давлати оташнишонии шаҳри Панҷакент вуҷуд дорад барои хомӯш намудани ҳодисаи сӯхтор кифоягӣ мекунад. сардори қисми мустақили 38-уми хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри Панҷакент, подполковники хизмати дохила Аминзода Бобоҷон Амин аз хизматҳои шоёну диловарии кормандони оташнишонӣ дар майдони набард бо сӯхтор баҳри наҷоти ҷони шаҳрвандон ва молу мулки онҳо аз коми оташ ва кордониву омода намудани мутахассисони соҳа ибрози андеша намуда зикр намуд ки итминон дорам ҳайати шахсии хадамоти давлатии оташнишонӣ содиқ ба савганде ёд намудашон вазифаву ӯҳдадориҳои ба ӯҳда доштаашонро софдилона иҷро намуда баҳри рушду пешрафт ва ободии ватани азизамон саҳми арзандаи худро мегузоранд. барномаро идома медиҳед. бо иқдоми сокинони ободгар ва соҳибкорони ташаббускор дар деҳаи Миндона чоҳи амудӣ, оби полезӣ ва оби нӯшокӣ сохта шуд. бо мақсади сазовор пешвоз гирифтани 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯзҳо дар шаҳру деҳоти Панҷакент сохта ба истифода додани як қатор иншоотҳо ба қайд гирифта шуда аксарияташон дар хизмати сокинон қарор доранд. дар ин раванд барои дар сатҳи баланд гузаронидани ин ҷашни бошукӯҳи миллат ягон фарди ба номуси кишварро бетараф намегузорад. ин буд ки дар деҳаи Миндонаи ҷамоати деҳоти ёрӣ бо ҷалби соҳибкорони ватанӣ Искандар Ҳамидов, Умриҷон Баротов, Абдураҳмон Бобоев ва аҳли деҳа як чоҳи амудӣ кофта ба истифода дода шуд ки ин имкон медиҳад мушкили сокинонро ки ба танқисии оби полезӣ ва нӯшокӣ дучор буданд осон созад. деҳаи мо ҷоза аз 500 ҳозирӣ воран меяд ки агар ҳамин соҳибкора ҳамин хизмат ҳамин меҳнат ва ин ҳамин канаги мо бисёр азон мекунем бисёр аз раиси шаҳр ҳамин хизматкарагиҳо мо миннатдор ҳастем. бояд қайд кард ки дар деҳаи Миндона зиёда аз 650 хоҷагӣ умру ба сар мебарад ки шуғли асосияшон кишоварзӣ мебошад ва ин кори хайри соҳибкорон имкон медиҳад ки қитъаҳои назди ҳавлигиашонро низ самаранок истифода бурда аз як замин ду ҳосил ба даст оранд. ما مردم
دیه مندانه جماعت یاری تصمیم گرفتیم که با یاری صاحب کاران اهل جماعت قشلاق برای کماب بودن دیهمان چاه عمودی کنده از آن آب براریم و این روزهای نزدیک عملی شد. این نماینده ما در حضور قبل حاکم بودند، اونگاه نماینده خود را فرستادند، آمده این چیزها دیدن، سنجیدن و اجازه دادند. در قطار دیگر شهروندان با شکرگزاری از سیاست سازنده اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامالله رحمان 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان را پیشواز گیرند. ما باوری داریم این کار خیر را دیگر صاحبکاران نیز ادامه میدهند. گزارش غیب‌الله محمدیوف، طلبشاه، تاشف. راهبریت و کارمندان مسئول ریاست اگنتی مهنت مهاجرت و شغل اهالی در شهر پنجکند ضمن نشست مطبوعاتی با خبرنگاران معلوماتی مفصل دادند. این نوبت در نشست مطبوعاتی سردار ریاست اگنتی مهنت و شغل اهالی در شهر پنجکند نیگورا زمانیان، سردار مرکز منطقوی به حسابگیری انفرادی اگنتی سئورتا اجتماعی و نفقه در شهر پنجکند امیرای میرزایی و اجرا کننده وظیفه سردار ریاست اگنتی سئورتا اجتماعی و نفقه نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در شهر پنجکند ظاهرشاه دوستالیف، سرمتخصص شعبه خدمات مهاجرت وزارت مهنت مهاجرت و شغل اهالی جمهوری تاجیکستان در شهر پنجکند اشهر محمد مقوموف با روزنامه‌نگاران از فعالیت 6 ماه خویش حساب دادند. طبق معلومات سردار ریاست اگنتی مهنت و شغل اهالی شهر پنجکند در 6 ماه سال 2025 1964 نفر به ریاست مراجعت نمودند که 1105 نفر آنها را زنان تشکیل می‌دهند. 1711 نفرشان همچون کارجوی به قید گرفته شدند. از شمار کارجویان 916 نفرشان مقام بیکاری گرفتند. در این باره نگاره زمانیان چنین اندیشه‌رانی کرد. در این دوره شهروندان بیکار را برای آموزش کسب و هنرهای مختلف از قبیل دوزنده 50 نفر، گلدوز 15 نفر، زردوز 15 نفر، دوزنده برنده 15 نفر، قراقدوز 30 نفر، قنات 35 نفر راهخط داده شد. در جمع 160 نفر شهروندان بیکار را ما به کسب آموزی فرا گرفته توانستیم. اوید به حسابگیری انفرادی اگنتی سئورتا اجتماعی و نفقه سردار آن امیرای میرزایی و چنین گفت: در حدود مرکز نظارت مرکز از چی عبارت است؟ در مرکز دور شعبه و 3 بخش فعالیت می نماید. مرکز فعالیت خود را در حدود شهر پنجکند وابسته به وکالت‌های خود به راه مانده، اینچنین نسبت کاری ریاست و شعبه های اگنتی شهر پنجکند، ناحیه عینی و کوهستان مچو کاربری می نماید. در مرکز 3 ریاست اینو با زیرتابع مرکز منطقوی بوده در وادی زرافشان می باشه. مهون اویدی 3 ناحیه کاربری می نماید. تعیین نفقه اصلا از حسابی مرکز براه مانده شده است. تعیینات نفقه 3 ناحیه. کمبودی ساحه از چی عبارت است؟ وقتی که ما نفقه تعیین میکنیم، نفقه‌های سئورتاوی فقط من در نظر دارم 2 نمودی فعالیت اگنتی با موجود است. نفقه‌های اجتماعی از طرف ریاست‌های اگنتی در ناحیه بوده تعیین کرده می شود. نفقه‌های سئورتاوی از جانب مرکز منطقوی تعییناتش براه مانده شده است. تعیینات نفقه سئورتاوی از چی عبارت است؟ تعیینات نفقه‌های سئورتاوی اساساً از روی مزد مهنت کارمندان به اینابت گرفته می شود. شهروندانی که سئورتا کردند و از تا سال 1999 از روی دفترچه مهنتیشان به اینابت گرفته می شود، از روی یک کوئفیسیانت معین گردیده باقی مانده از سال 99 تا همون وقتی که فعالیت میکند تا این جانب از روی مزد معاشش گرفته می شود. شهروندانی که به مهاجرت مهنتی رفتند، آنها که از مهاجرت برگشتند در قید شعبه خدمات قرار داشته با آنها پیوسته در ارتباط هستند. در این دوره بیشتر به مسائل به خدگیری، بررسی مراجعاتی شخصان واقعی و حقوقی، به حسابگیری مهاجرتی شهروندان به خارج کشور، بردن کارهای اطلاعاتی فرماندهی در بین جامعه کاربری نمودن به مهاجرانی که وارد شویشان موقتا من گردیدند، جانب نمودن فعالیت کاری با مؤسسه‌های کسبی تکنیکی، کسب آموزی، زبان آموزی، همکاری ها با اگنتی با کار تامین در خارج، اگنتی مهنت و شغل اهالی مرکزی تعلیمی کلانسال و همکاری با هموطنان برونمرزی همچنین شریکان رشد کشور دقتی مخصوص داده شد.
ҳамин тавр кормандони васоити ахбори омма ба суолҳои хеш посухҳои мушаххас гирифтанд. гузориши Майсара Тилоева ва Талабшо Тошев. дар шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент зимни нишасти матбуотӣ намояндагони васоити ахбори омма ба саволҳои худ ҷавобҳои мушаххас гирифтанд. дар соли хониши нав муассилини муассисаҳои шаҳри Панҷакент китобҳои дарсиро ба тариқи ғайринақдӣ дастрас менамоянд. Ин хабарро мудири шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент Қосимов Мақсатилло зимни нишасти матбуотӣ ба рӯзноманигорон расонид. ӯ зикр намуд ки низоми ғайринақдии хариди китоб дар китобхонаҳои ҳама муассисаҳои шаҳру деҳот роҳандозӣ гардида, аз рӯи ин масъала корбарӣ шурӯъ шудааст. мудири шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент ба намояндагони васоити ахбори умма дар бораи дастовардҳои маориф сухан намуда, ҳамзамон аз камбудиҳои соҳа низ ҳарф зада қайд намуд ки имрӯз дар яке аз деҳаҳои дурдасти ҷамоати деҳоти Моғиён дар деҳаи Роғиҷ муаллими забони англисӣ намерасад ки маориф барои ин камбудии кадрӣ чораҳои заруриро ба роҳ мондааст. норасоии кадр дар соҳаи маориф соли гузашта 39 нафарро ташкил медод ки мо аз ҷониби донишҷӯёне ки донишгоҳро хатм намуданд ин мушкилотро бартараф намудем, қайд намуд мудири маориф. нисбати соли гузашта ин сол дар зимистонгурзони муассисаҳои таълими хело навгониҳо ҷорӣ шуд. худотонам воқиф ҳастон, яъне пештар қариб ки дар моҳи сентябрам ҳатто вақташ ҷо шуд ки то соли нава дар муассисаҳои таълими ангиш мебурданд. мо вай шарикоя аз байн бурдим, дигар корхонаҳо ки шартнома бастим. яке аз корхонаҳои беҳтарин ки корхонаи фону яғноб ҳаст, бо ҳавай мо шартнома бастига ҳастем. хуб аллакай то ба имрӯз мо 813 тонна ангиш захира намудем ва тибқ ки аз ҳамон соҳибкор мо забонхат гирдем ки то санаи 15 августа боқимонда муассисаҳои таълимия аз ангишт таъмин менамояд ва сифати имсола ангишт хело хуб мебошад. ҳар як муассисаи таълимӣ аввал яъне санҷида алоқ карда баъд қабул карданд ва аз ҳама ташвишовараш он буд, бисёр шикоят мекарданд директорҳои муассисаҳои таълимии омӯзгору, яъне ҷамоатҳо бурда ангишта якта мактаби калонба захира мекарданд, баъд дигар муассисаҳо аз онҷа мекашонданд. мо ҳамин чизам аз байн бурдем, яъне ҳар як муассиса бурда худашон холи карда ташкил карда. дар бораи омодагии муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ бошад, қайд намуд ки аллакай 913 тонна ангишт захира шуда, ҳамзамон чӯб ва дигар маводи сӯзишворӣ пурра дастрас аст ва дар соли нави таҳсил ҳама муассисаҳои шаҳру деҳот барои зимистонгузаронӣ пурра омода мебошанд. шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент қарор додааст то 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди шаҳру деҳот 35 муассисаҳои то мактабиро ифтитоҳ намояд ва дар он ҷо кӯдакон ба машғулият фаро гирифта шаванд. аз ҷониби ноболиғони шаҳри Панҷакент дар 6 моҳи соли равон 1 нафар даст ба худкушӣ зада, 4 нафари дигар даст ба ҷиноят заданд ки вобаста ба ин масъала ҳама чораҳои зарурӣ ба роҳ монда бо падару модари ин хонандагон корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шуд, қайд намуд дар Фарҷом мудири шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент Мақсатилло Қосимов. дар нишасти мазкур аз навгонии дигаре дарак дода шуд ки шурӯъ аз моҳи сентябри ин сол бархе аз мактабҳои шаҳр ба низоми 10 хола шурӯъ мекунанд. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Талабшо Тошев. бинандагони гиромӣ, дар ҳамҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо саломатиро хоҳонем. хайр, шоду пирӯз бошед.